Hello Tiprasa, jotono sari kaham, jotono happy Kokborok day. Jesi jaga phone tongni dunia ni jesi kuno phone tongni nang Tiprasa ngai Kokborok saya ta tongdi. Jesi jaga phone nang bihik busai pun tonggai cerai rok asai kangge bak bayre father hostel phone Tripura ni father hostel asai phone nini cerai no Kokborok phurungdi jeske phone Kokborok sanani chai togrudi hamai kisi sung Kokborok no spread klai mannai bachini culture no spread klai mannai. So Tiprasa je japan tongdi Kokborok salanyani amsungno jesung malai sak baksa nugo je Tiprasa malai phane Hindi salayo Bangla salayo please amorokno badredi badriwe sudu Kokborok simik salanyani chai togdi jesung man sak Kokborok no spread thainani buine phurungnani to honi maya chung father hostel thangai kintu yes chung Tiprasa kising Tiprasa le chung Kokborok no salanyani nangnai father hostel tongaibo chini busapona asai khanga baireo jespunong khang kebo chini busano jong Kokborok phurungna nangnai taune dinole Tripura tongne cherero phanosi Kokborok samani sikhnaya ni baksa sawo ba baksa boro ba cherero taw Tripura tongne sasi Kokborok maya nei so amo hairok ta khlaidi sekang sini Tiprasa rok ni Tiprasa cherero no Kokborok skang phurungdi amoni pore bunyi language no phurungnani thani Amsuna tahu kusang bisik salia jotono tewesa happy Kokborok day o Kokborok day no kaham ko pale ready chini Kokborok no jisik sang salai malai sak sang jisik sering malai sak mas sering lainnya jotono khulumka hambai